Bayap song hai lam so chin ti prasan news by YouTube channel lo. Bayap song ke tini ni belai ni khobor kaham sung waisa 1 week ba 2 week ka kana sung kaisa video banang lai mani chin ti prajak ni bangai chin ti prajak Sonali Jamatia mokol bo kencar manjang nyugma yang tomani bangai sung kaisa video banang lai mani je bo chini channel lo ake ni subscriber ung tanga ke bo nuk kana video nge tabo kotal subscriber ung ke sia ko pumanai Ge abono tak bo kaisa news koploi phai tongkha siniti prasa Sonali Jamatia ni bangai bo Chennai bo boni mokol kencha ni bangai doctor thangmani apono tabo hawai phaikha full hasuya ko apono kaham ungkha bo siniti prasa donation khaibai sinti prasa ni lokusong borok baya song sinti prasa ro bono donate khaimani bangai bo tabo tak ham tongo boni sak bayap sangkendra Sonali Jamatia no nayi mangka tak Agartala Cancer Hospital sok pajak bo ge abono norok je donate khainai nai bono nayi manai nai mo sunai ro nayi mano ge tak bono boni kumui Amit Jamatia botam hui saka orosin tibrasaro ni bangai tin tibrasaro no norok che video nayi nyaleji थांनाय सालो Sonali Jamatia no treatment ni bangai जों जे चोबा चोसामानि जे खाकामा साइनो बेलाय खनो लोकरनि थानि चोबा चोमाखा आखे Sonali Jamatia नि ट्रीटमेंट न किसाजों हेल्प माखाता आनि बांगिनो लोकरक न बेलाय खे न हामबाय बोखाबाय न हामबाय मायाफारो निरक जों न चोबा मानि बांगैसि जों Sonali Jamatia न आसक जरा ट्रीटमेंट खायै किसा चलेद्र खायमासिबो आखे ताबक जों बन चेन्नाई नि tak agoli GB hospital lo tobo madro ungkha eke tabok जों oro kimo ro wan nai tongo an bang ni lokoro no ang koi jawo nirok Sonali Jamatia no bakhabai nang bahanau je tete hi waso khangkhe nirok phaiwi nai phaibai mawo nirok choba khaba nang nirok bono tete hi no waso na lai siri nirok phaiwi nai phaidi borok no bono boni condition bahai bo tamang tong nirok phaiwi nai phaidi ang saichung ba ang bo asuk khaimiya nirok bo phaiwi nai phaibai de oro bo tabok GB Cancer Hospital lo admit ungja ke mane bo ke puila bini sak khane tamni bage bono Chennai ma talangkha sakang khene tumor bokhro go tumor ungmani boni bodai sokharo bukung rogo bokhro rogo sokpai khata sakang totrang mani totra ni khe bukung ni mokol ni bokhro go khe sokpai kha gesung Guwahati otlang prong khe belai bari khata Guwahati ni Chennai otlang khang khenno result makha mane pet CT scan khai khenno result makha pura bwsagosi mane spread npai kha boni cancer hai result makha ta mane bini tiyo manung mani je kamio nogo doktor rogo le no saimai nada afro to ang to para alkasi ba saimai ya afan bo ano sai khna ro khawlo ani omo 2 mas rok sing nai khoi sau ta bo ano oro tor samani goria puja rok paidro rok ongkhana boni pore tor sa phoi sau ta ang bai tamani bangai saya he sangjang man he sau ta ga pro no ro hasti ni sino tirpane hospital rogo no talang yo ko phuro nuka telang to phunukja afan report maya telang le phunuk nai khasa ga ya ko lo po jaga talang mon borok na lo omo Guwahati o telang khang khe report ma khata omo cancer hi saja khata tumor ni cancer Guwahati unar nani yo Guwahati bo mane omo result log de khata result ma de khang khe Chennai o telang laikha ge Chennai wo bo ma tong ro kha sarsa boni porei mokolok toi thei phaiwe emergency ngoi admit khaima roikha engke admit khaima pore engkhen borok test khaikha blood test khaikha pet CT scan khaikha boni pore engkhe result ma khata boni mane full body o spread ungjak an bangine bono radiation kaisa bai omo khaimiya mane treat khaimiya ta radiation kaisa engkhe oro kaisa si radiation kharo ma phu mane kaisa part ro ma uta engkhe boni to full part singkhe ba radiation kaisa bai khaimiya hi sauta doctor engkhen ke Chennai o talang mani pore engke apro sungje apro je kok no sung
saiman ka je borok kaham ko hamri rok na lingka ke bosuk rang sinango ni samani arang ni bisingono ro boba hicoba cuman kalau korban tadi lokoroni thani to 2,50,000 rok ma khana ang asek phan mana hiwa somaya lokoron thani lokorok belai ne bokha kaha ang lokorok no belai ne bokha furjaka ang te omta herok boino khana phan ang bo choba nai hima ma sobo ang lokorok no belai ne hajak bo belai ne hajak kha boroni je choba chunu goi ang belai ne kha furkha tabo osuk bai phano naro kisa lokoro kisa coba mon ya blo tabo boko sonali jamatia no treatment khaya punai mane mungsa kirina kari kheboro o haste ni jibi cancer hospital ro patana toy phaima drong khata se khata aro jibi haste wo amo kimuronai hima solayuta aro chennai wo rokheto kimuro khang khe bsak cholia ro ungun khe olo kosto rok deng no to bawani an bangin aro jibi hospital lo cancer jibi hospital lo phaiwi kimuro laisnai hima so khata mane haipan ja asa kirina la kari khabla kirina la asa kari kha ko bini condition bo bo haitabo kok rok sai de man kano Kok- borok rok senior rok de Maip song kendro nugui makana taku omit jomatia tamohi sai kelangka sonali jomatia ni kencani bangai engke tabung rok kase dawut ung tongkana sini sonali jomatia le tani phaiwi sapaya video engke maip song angno no sarwana sonali jomatia tabuk phanu kaham ke full ke khaya ko ni bangai bo tabuk phanu sapai maya ko engke zero rok kha khlaibu zero bo phaiwi sapai sa takuk sono donate khaimani bangai bo tamohi engka saraina kha khlaibu bo gaprono video no nugui man pinai engke tabon engke asano video Baik songke jeng te kaisa video dikit thanglai bano sini te prasaro kela bazar khanya hi phaimani sanibo sini gari malkhung bai malkhung kalai thang thanibo sini te prasaro belai nyu tukhoman kha 35 jonao kai phelai mani gari kaisa bolero gari tesulung hatai ko thugo kalai sing thangai mani o bangai sini te prasaro belai nyu tak bkha bsak rok dukhoman jak sini te prasap 5 jona serious belai nyu serious ngai te pania hospital lo refer ho jaka kilani hospital lo tlang mani bangai nge bai sonro video no kisa nai nela di animo video clip to mani bangai Mau serius enggak bela? Tini Agasai Marwa tai Sudogongrai tini Kila Bazar ba hati wo phaina hanai bolero gari wo kai phale manita nge lama orde go accident ngai tislungdi gari soka kalai baika onek oro bokro phati baika nge bekring ro le baya kona bye ka saimaya prai 30 35 jon ang Koi jon na? 30 35 jon Har jaga injur na dong bela serius ini tong. serious ngai tunggu 4-5 jon khana serious ngai Refer to hoza refer hojang nahi khana wata tabok tak jora to bos ka kamna refer hoza nahi kok mamang kana. kot maman mani Tipania hospital of Singkana district Udaipur nugui makana sini takuk ti prasad rok tamo ung tongbai khat sini hospital kila hospital tabuk phanu tongbai kho je serious nya rong ke noro thangbai man kha je bokro kisa phate maro yak dera maro bai besak du khoma maro bai ke brong ka hamoi thangka je serious rong ke sini tepania hospital sogoi jak kho tabuk phano nge bai song tin video asu pa lesne ke video na chuza khangke o channel no subscribe khar di taibu katal video nung nai subscribe khayang ke zero video ro nugui man ya khanai daiti ke bai song tin video asu pa lesne